にちは。最高。いや、よくお越しくださいました。ありがとうございます。さあ、それではですね、早速お話を伺っていきたいと思いますけれども、まずはこれだけ集まってくださいました日本のファンの皆さんに向けて、ご挨拶いただければと思います。Wow, it's great to see so many fans here for testing. It is very, very special to see so much support. This is something new for me, racing in Super GT, your best GT series in Japan. So I'm very much looking forward to it, and with the support of you guys, I think we can have a great race. 本当にこんなにたくさんのファンがテストなどに集まってくださったということに本当に感謝いたします。感動しております。スーパー GT はとても特別なレースにしたいと考えておりますので、本当にたくさんのサポートをいただけることを感謝いたします。本当にこのテストの時からですね、実際にそのスーパー GT のマシンに乗ってその楽しみを、感じていらっしゃるところだと思いますけれども、ちょっとそのあたりも伺っていきたいですね。そうですね、はい。でもまずバトン選手にとって鈴鹿っていうのは本当に特別な場所であると思うんですよね。鈴鹿、走ってみてですね、フォーミュラ1だけじゃなくて今回 GT でも走ってますけども、鈴鹿の印象とかあるいは思い出とかってありますか？ Yes, so many special memories. As far back as 1995, when I raced in karting on the sports circuit. The memory that stands out the most is obviously winning here in 2011. So I made a competition to let you guys choose which helmet I would use for the Suzuka 1000 kilometers. And you chose the helmet from 2011 when I won. So I will be racing with that helmet, which was your choice. So thank you very much for that. And this is such a special feeling for me coming to Japan and seeing so many fans here before the race here in Suzuka. たくさんの素晴らしい思い出があります。1995年のカートスポーツでの思い出、そして2011年の優勝、そして今度は鈴鹿1000キロで走れるということ、このチャンスをいただいたことにも大変感謝しております。特別な気持ちを持ってここに来ておりますので、これからもどうぞよろしくお願いいたします。One more thing, Formula One is obviously the pinnacle of motorsport, and I raced in Formula One for 17 years. But I must say, spending time here with the Japanese teams in Super GT, I enjoy this more. It's such a good atmosphere. You know, the team atmosphere is fantastic. I have two fantastic teammates, Muto-san and Nakajima-san, and I think we can have a great race here in front of, such an amazing fan base and crowd. 先ほど申し上げたようにたくさんの思い出があるんですね。17年間あります。ですけれども、今回このスーパー GT チームというのは私にとって特別です。とても最高です。チームメイトの武藤さん、高島さん、そして皆さんの全員が関わってくださっている方たち全員とのたくさん思い出の中でも特別な気持ちを持ってここに来ております。はいね、チームメイトのことが出たんで、ちょっとじゃあ追加して聞いてみましょうか。バトン選手はBR ホンダ、それからマクラーレンホンダで、ホンダ、それから無限ホンダの人たちとも長く仕事してますよね。また一緒に仕事できる、ホンダの人たちと仕事できるというのはどんな思いですかIt's, well, for a big amount of my career, I've been working with Honda team. From 2003 with Honda engines. We won our first race together in 2006 with Honda. A very special race in Hungary. And it's great to be working with Honda again here. There's so much passion with Honda. The great thing also, we're racing against two fantastic manufacturers in Toyota and Nissan. So it's a very special series, Super GT. Lots of competition.
And I must say, working with my two teammates has been great so far. You know, sharing information, working together to improve the car. This is very different to Formula One. Formula One, the first person you have to beat is your teammate. Whereas here, we're all sharing the same car, so it's so nice to work together with drivers and know that they are giving you correct feedback. もちろんですね、ホンダでキャリアを積んできたということで、私にとってのキャリアの、大きな部分をホンダとの仕事では占めています。2007年のエンジン、そして2006年、どんどんとですね、一緒に仕事をしてキャリアを積んできました。で、ここに来てですね、スーパー GT、カーメーカー3社、トヨタ、日産と一緒にやるということも素晴らしいと感じております。F1 とは本当に違いますね。一緒にシェアをしているというところが、一番違うところですね。この辺でとてもいい経験を本当に確実にできていると感じております。はい、まあ F1 とね違うと。そうですよ。はい。でも、バトン選手は、シングルシーターに乗っていきましたけども、GT 屋根があって、ハンドルが脇にあってる、要は GT に乗るのはシングルシーターが初めてですよね。I drove a BMW back in 1999. I was trying to race in the 24 hours of Spa, but I never got to race because there was a problem with the car. So this will be my first experience racing with a roof and with doors. So this is a new experience for me and an exciting experience. I drove the NSX concept last year in Motegi at the thanks day. And after 5 laps, I said to Yamamoto-san from Honda, I said, I have to race Suzuka 1,000 kilometers. This car is so much fun to drive. And it's tough, you know, when you find the limit of a racing car, it's never easy. There's always movement and what have you, but it's a lot of fun. And racing with also the GT300s, again, that's a new experience for me. Lots of overtaking, slower cars, which is a big part of the race. So more and more experience for me every day, and I keep learning. 1999年に BMW の方で経験があるんですけれども、その時には乾燥はしてないので、そうですね、とても今回初めての経験ですね。屋根がないし、しかもドアもないですもんね。でこの新しい経験をやりたいということで、山本さん、ホンダの山本さんの方に、この鈴鹿選手に出たいということを申し出て、そしてそれが叶って、今この新しいスタイルの車を乗って、とってもそれを自分ではエキサイティングな気持ちで楽しんでおります。はい、そうですね。でも実際、3週間前ここでテストをして、そして昨日もテストをして、今日もこれからテストしますけれども、その NSX 乗ってみて本当に楽しい、あるいはどんな車だと思いましたか？Well, it's a lot of fun to drive. I mean, these Super GT cars are very fast. On the straight, obviously it's very different to a Formula One car. It's 300 horsepower less. But in the corners, it's good. You know, the S's all the way up to Dunlop is really fast. So very enjoyable. The first test, which was 2 weeks ago, 3 weeks ago, I found it tough because it's something very different. But now I have a lot more confidence in driving the car. So yesterday was a good test, and today I have some high fuel test, race test. So I'm looking forward to that. For us to be competitive, there's still a lot of work to do. We're still behind, but we're making good progress. とても NSX とても速いですね。ストレートも難しいですし、コーナーグリッドも、とても難しいと感じてます。でも楽しいと感じますね。3週間前の最初のテストではとても難しかったです。でも今は自信がついてきました。またあと
テストがありますけれども、この状態だったらもっと自信を持って走れそうだなと感じています。いいですね。F1 ドライバーがですね乗って楽しいと言ってくれるスーパー GT のマシン、素晴らしいですね。素晴らしいですよね。本当にね、すごくレベルの高い車、レベルの高い戦略、レベルの高いレースをしているのが日本の国内のレースなんで、それをね、ぜひ楽しんでいただければと思います。でその中で、GT300 がすごくいっぱいいるんですけれども、その、オーバーテイクの難しさっていうのがあると思いますけど、昨日やってみてどうでしたかIt felt good, but yes, some of the GT300s are very fast on the straight, so it's tough. It's not as easy as you think. You know, you have to be aggressive. You have to take risks when overtaking the GT300, which definitely adds to the excitement of the racing. But this is something I'm still learning. So today we will learn even more, and then before the race of the test we will learn even more. So I'm enjoying the process of learning. I chose to come and race here because I want to race in something fun that I can enjoy, but also still, it's always good to keep learning and make yourself a better driver. 確かに GT300 を抜くのは難しかったですね。とても難しいと感じました。であとリスクもとても感じますね。で私はまだ学んでいる途中ですので、もちろんレースをすることによって楽しめるということはとても大きいですが、それとともにですね、自分がやっぱり上達する、新しいことにチャレンジして自分が学んでいけるということが僕にとってはとても楽しいことなので、これをもっと楽しみに、そして学んでいきたいと考えます。いやでもね、今は難しいと言ってもですね、やっぱりワールドチャンピオンですし、鈴鹿をよく知ったドライバーなんでね、きっとね、8月にはすごい、オーバーテイクの走りを見せてくれると僕たちは期待してますよね。そうですね。はい。ちょっと一言いただければなと思います。I will. First of all, I want to say thank you so much for the support. This means a lot to me to see so many fans here, supporting us, but also supporting Super GT. You're very lucky because it is the best category, GT category in the world. Thank you very much. Suzuka 1,000 kilometers is going to be a fantastic race. I hope that the grandstand is full of fans supporting whichever drivers, whichever teams, but being here to support Super GT. I think it's a fantastic category. So thank you very much, and get ready,